Morning routine. Morning routine. ទម្លាប់នៅពេលព្រឹក Morning routine. I wake up at 6 a.m. I wake up at 6 a.m. ខ្ញុំភ្ញាក់ពីគេងនៅម៉ោង 6 ព្រឹក I wake up at 6 a.m. I brush my teeth. I brush my teeth. ខ្ញុំដុសធ្មេញ I brush my teeth. I take a shower. I take a shower. ខ្ញុំងូតទឹក I take a shower. I get dressed. I get dressed. ខ្ញុំស្លៀកពាក់ I get dressed. I make my bed. I make my bed. ខ្ញុំរៀបចំគ្រែគេង I make my bed. I drink coffee. I drink coffee. ខ្ញុំផឹកកាហ្វេ I drink coffee. I read the news. I read the news. ខ្ញុំអានកាសែត I read the news. I pack my bag. I pack my bag. ខ្ញុំយកកាតាបរបស់ខ្ញុំ I pack my bag. I leave for work. I leave for work. ខ្ញុំចេញទៅធ្វើការ I leave for work. អរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការទស្សនាវីដេអូនេះសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួយចុច Subscribe Channel នេះខ្ញុំម្នាក់មួយដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗទៀតអរគុណ